ada aja. Area pertama tuh namanya Ilalang, dia tuh kayak lapangan luas, boleh foto video dulu di sana. Habis dari Ilalang buat jalur selanjutnya lurus lagi ke atas sampai yang ke area kedua. Area kedua tuh namanya Bebatuan, di sana juga sama bisa foto video dulu. Terus dari Bebatuan nanti buat Let's go. Hai. Lumayan guys. Tungguin yang lain ayo. Nara tinggal lihat. Hai. Semangat Bubu. Capek anjir. Hai. Ayo kemon. Tata ke kanan kadinya. Oh nya bener kadinya. Hai. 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 Dah. Dah. Nggak, Abi nggak mau. Dadah. Heeh. Gimana dong turunnya takut? Dapat. Dah. Hai. Hai. Hai, Mami. Salah, Mami. Ayo, Bubu. Oh boleh. Nah. tidak hujan bisa cerah dari kieu. Hai di 10 hari ya. Padahal seminggu aja dah. Batal 2 minggu. Wah, kudu ngarekrut ya. Ya, kieu tomek. Mana? Kieu. Pelan-pelan, nadahnya pelan-pelan. Di tengah aja, nggak maju. Neng diem kamu, Neng. Ya.
Asik. Udah di sana kan biar seimbang. Udah astagfirullahaladzim. Iya biar. Udah diam. Aku mau ke A gimana ya?